आज की इस वीडियो में हम आफ्टर 20 ईयर्स स्टोरी के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले है क्वेश्चन नंबर 1, हाउ इम्प्रेसिव वाज द पुलिसमैन, हाउ वुड यू जस्टिफाई योर आंसर। इसका आंसर है द पुलिसमैन वाज हैबिचुअल इम्प्रेसिव एज अ पुलिसमैन ऑन पेट्रोल ड्यूटी ही हैड टू बी स्मार्ट एंड इम्प्रेसिव। हिज इम्प्रेसिवनेस वाज नॉट मींट फॉर शो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 2, वाई डिड द मैन टेल द पुलिसमैन इट्स ऑल राइट ऑफिसर। इसका आंसर है ही टोल्ड द पुलिसमैन दैट ही वाज स्टैंडिंग इन द डोरवे ऑफ द हार्डवेयर स्टोर in order to meet his old friend. He had given him a promise to meet on that night. He had no evil intentions. That is why he told the policeman, "It's all right, officer." Next question है question number 3. Were the two friends in regular contact with each other during the 20 years? Why and why not? इसका आंसर है they wrote to each other for a year or two. After that, they lost track of each other. Silky Bob had to be constantly on the move because the West was a big area. He had to keep moving from place to place, so they could not keep regular contact. Next question है question number 4. How well did Jimmy's friend prosper in life? How do you know? इसका आंसर है Jimmy's friend made a fortune in the West. This is clear from his being in possession of a diamond for his scarf. He also admired his own ability and intelligence in making a fortune. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5. When a tall man in a long overcoat walked up to Bob, what made him think that it was Jimmy and not anyone else? इसका आंसर है he thought that it was Jimmy and not anyone else because he was expecting Jimmy. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6. क्वेश्चन नंबर 6 दो तरीकों से पूछा जाता है. Why was Bob arrested या फिर give a brief account on the arrest of Bob. इसका आंसर है Bob waited for the arrival of his friend Jimmy Wells. The two friends decided 20 years ago to meet at the same time and at the same place. Bob waited for half an hour. Then a tall man came to Bob. He introduced himself as Jimmy Wells. They were glad to meet each other. Then they began to walk arm in arm. They reached the lighted spot. They came near a well-lit medical store. At once, Bob recognized that the tall man was not Jimmy Wells. He was shocked to find that the tall man was a policeman sent by Jimmy Wells. He had come to arrest him. He was told by the tall man that he was wanted by the Chicago police for his criminal activities. Then he was arrested. अगला क्वेश्चन नंबर 7. Why did Bob's hand tremble as he almost finished reading the note? इसका आंसर है his hands trembled by the time he had finished the note because he was under arrest. The man who got him arrested was his friend Jimmy Wells. क्वेश्चन नंबर 8 टिक द करेक्ट ऑप्शन है, इसलिए हम इसे नहीं करेंगे. चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे. वाई इज द स्टोरी टाइटल्ड आफ्टर 20 ईयर्स. इसका आंसर है द स्टोरी इज टाइटल्ड आफ्टर 20 ईयर्स बिकॉज द टू फ्रेंड्स promised to meet at the same place and at the same time after 20 years. One went to the west to make up his fortune. The other stayed in New York. He joined the police and got his friend arrested after 20 years. The long period of 20 years changed the good man into a bad man. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10. वाई वर द स्ट्रीट्स डेजर्टेड. इसका आंसर है दे वर डेजर्टेड बिकॉज द कोल्ड पफ्स ऑफ विंड विद अ टेस्ट ऑफ रेन इन देम हैड फोर्स्ड द पीपल टू लीव द स्ट्रीट्स. आगे है क्वेश्चन नंबर 12. राइट ब्रीफली अबाउट द ड्रामेटिक एंडिंग ऑफ आफ्टर 20 ईयर्स. इसका आंसर है एट द एंड ऑफ स्टोरी वी एक्सपेक्टेड अ हैप्पी रीयूनियन बिटवीन टू फ्रेंड्स एंड अ लॉन्ग एक्सचेंज ऑफ प्लेजेंटरीज, बट the ending turned out to be dramatic and sudden. Jimmy Wells got his friend arrested on a criminal charge. It was a complete reversal of the happy ending. इस चैप्टर के रिलेटेड मैंने कुछ और वीडियोस भी बनाई हैं जिसमें मैंने इस चैप्टर की समरी को हिंदी में ट्रांसलेट करके पढ़ाया है. कैरेक्टर स्केच ऑफ सिल्की बॉब और जिमी वेल्स इस चैप्टर के थीम टाइटल को भी डिस्कस किया है. इन सारी वीडियोस के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें. थैंक यू.